at timanan tigayam yo JENA ALMOITE mga kakamakas Manang Bianang. Amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak nga oras yo amin ngawan labas. Thank you iti kanayo na panang padpadaan. Kadag iti drama tayo Manang Bianang nga drama ken BIAG ti tao a drama. Sapela kumataadda kayo kanayo namang suporta kadag iti drama tayo dito YouTube channel JENA ALMOITE drama. Manipod man nga rod kinikab sat alis san napud na nagantin tay drama. Ngamsakbay ti amin makablawa mampay Daligaya Segundo ditang Pamplona, Rosalyn Julian, Sani Pobre, kan Flory Medina. Kastimanti ko na ni Kabsat Alice, Dir Manang Bianang. Gapoy ti kinarigat ti panagbiag imadayo akiti lugar mi kat nagsapula kiti trabaho kiti sabali a lugar. Kat bayat ti kada kiti adayo ada nakarelasyon ko aging gaan nagsikugak. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Nanang, pakawanandak ko ma. Nay, apay ngagsangsangit ka simbang pait. Mala, umunag ka. Nanang. Anyat sangsangitam aya. Ari ka po nyo to'y tiyan ko Nay, nagbukol. Apay anya na ita. Sikog nanang. Anya, masikog ka. Asino, tinakasikog kang ka. Engkoyog mo kumaan nagawid Di yun namnamaan day jay. Taintarayan na ko nanang. Anya. Adamat gayam sigod anobya na. Di na yung bagbaga kanyak ti kadat nobya na. Anya. Engkamat mo kumatibagim tamasikog kan. Sikat irumbang ngay kasarna. Tanasikugan na ka. Diyak mabalin nga ipilit ti bagikan ko nanang. Jay nobya na ti pinili na. Kasano nga rodaytan ngay? Awan may parang mo nga matasikog mo dito lugar tayaw. Anyalat sa undag iti tao ngay. Ibagada disgrasyada ka balasang. Kat, anya nga rod. Pudnomot nanang. Ay sana mabalain. Diyak kaya tamachismis ka. Pagpiestaan da ka na dagiti chismusa dito lugar tayo no kasta. Aduman ti may bagbagadaan no kwa. Ay, imala iti inana. Kung kunadan tumanoin. Takasta ka nga ron nga awan na daklam nga amam. Taintarayan nak mag-idi dya amam. Unay ka mangaminan. Apay ayati kag pampanunaw to. Amom magtinaglabasan ta. Apay ngayon palubos mo akasta ti pagbanagam. Sorry nanang. Nailawan. Ay, kasano nga taday tuyan. Ay, diya kaya ti may babae. Di mo lang amin pinili mat di nakirelasyon anya kamit tanalis. Saan nakarumrumor dito'y balay Tapno saan da ka makita dagiti tattao. Mabalin nga rod mat ayati kasta. Masapul mo ngagpa-check up ka. Masapul nga iwan am tasikog mo tawan am mo dayta. Nanang. Ay, anya nga tayo tinasaya at maramid. Ay na, makulkol ti ulaw. Mala, mga nan, nakaluto ako na alis. Wan nanang. Nagpatnag ang nagpampanunutak. At dapamuspusan, wanuwagas, tapno saan ka may babain. Anya pamuspusan nanang. Masapul nga dapagparangan ta nga amatasikog mo. Asino kumangay? Adama mo ki jay ilay. Lumakaya na baro day jay. Aglaklako iti balot. Anya? Tila mapampanunot yumat. Pagparangan tala ang mat. Saan kayo mga agkaida? Wanuan niya pa'y dita? Paumayan ta dito balay. Anya? Saanan ang masapul nanang? Anak ko, no maamuan dati kasasaad mo, sigurado ako na undang ay minaka. Ba nag-ajak kayat adenggan? Ay, imina, agpadada, disgrasyada. Kung kunadan ay jak kayat ti makangagiti kasta. Ang mga nooman ay lapak apa akto daytan. Isatap na awan makuna ti tao, agsapol ta itagbalin nga ama Kampay idi tasikugmaw. Nanang. Siyak ti masuro ti tagundaway alays. Sika makagapuno apay nga ramidak ti kastoy. No di ka kumanagpaspasikog, di awang kumatikas to parikot.
Balot! Umay ka man ditaw! Anong tigatangan yun, Nana? Ikan nakitidwa. Kanak dito yan. Ang kabayatan ti panangan ko. Adaman ibagakan ka. Ay, anyat nagan mo tayan? Amarilyo, Nana. Amarilyo. Nagpintas pa'y gayam tinagam mo. Di mo baak ka? Ha? Ay, ni Nana mo. Baruka kung ayaw mo't tapno sana madlaw. Adto yung tibalot, Nana. Ay, agyamanak. Aywan, kaya't mo ti extra income amarilyo. Sideline. Ha? Ay, uwa na. Anya nga, sideline na ito. Saan ka marigatan iti daytoy? Awan ti aramidem. Saan ka ngagtrabaho? Kuyogam laang janak ko no kas jarum wari je balay. Kan umay kalag maramarang mangi je balay no kas je nga awagang ka. Ha? Agpamarang ka nga ama ti sikog janak ko. Tapno sana chismisan dagiti kalugaran me. Tapno saan da nga ibaga a disgrasyada janak ko. Anya? Adayamot kasta. Ada, no kaya mo? Tangdanan ka, 300 ti may saldaw. Ay, nagbasitan nga eh. Mataktakak pa eh. Pasaray hapdi laang mo't. Mabiit mo't lati pa ng kuyog mo itanak ko no kas diyama pa nagpa-check up. Makalako kan tupay numalpas. O na saan nga ta? Apakadadaulan ti reputasyon ko na ita. Saan? Talalaki ka mo? O nya, ibagam no kaya mo? Tano saan agbiro ka kiti sa balay? Sige. Pagbigyan kayo, Nana. Naimbag ko na, tasuki kayo. Kababay numot ka na kayo. Alay, singkag pa check upin ton bigat ije health center Kuyugan da ka din, Nanang. Wan, kuyogan na ta na amarilyo. Ha? Sino nga amarilyo? Katay tangdanak nga agparang nga mata sikog mo Anya? Gwapo? Dayta kinausam mo iti gwapo, iso na sikugang ka. Linoko na ka. Nanang. Gwapo. Gwapo man kan saan, awan maaramidam. Basta sumurot ka latan iti kayat ko mapasamak. Tadyak kayat, ti makangkangag iti sao. Ay, kat ala makaamu kayo nga rod, Nanang. Naimbag nga oras mo, Adeng. Pakaragsakak ti makaamamukin ka. Ay, siya kayam niya amarilyo. Sukik ni Nanang mo iti lakok abalo. Agtugaw ka biit manong, taayabak ni Nanang. Nanang, ayan nyo. Wan, umaya kon. Nala, mapantay nga rodan. Tadamot tan na amarilyo. Nagamam mo kayaw? Wan, Nanang. Anyamot jay pinili yung alalaki ngay. Kat no nagwapo ti amatoy sikog ko. Kadami itsura ni amarilyo No para kanyak, gwapo ni amarilyo. Agpili-pili ka pailaan kat saan mga agpaypay so anubium. Una, ngamanyalat sa wandagi ti tattaon ngay. Ang mga nuko na enda adyak man la nagpili iti nagbalin anobyo. Oranyat sa wanda ditan Tinapatag at damay parang mo nga mata si Kugmaw. Alaki din, mapantayaw. Ni, nakiasawa ka magaya manalis. Ay uwan Risa. Ay wan Risa, dayjay man o asawa na jay nakatugaw ijay ruwar. Isugayam. Taga ano nga di asawa malis? Ay taga kabang ibang nga ilay, balasang ko. Mala, di mon interview ni Alice. Tan nasakit tingipan na. Iso asa ano na ngagsasauday ta. Tinapatag, na itudunakan kan no asino ti ama ti sikog na. Mala, umuna kayo na magna, tasarunwan kayo, amarilyaw. Kibinam ta anak kaw. Uwan na. Ay saanan? Apay, masapul pa lang agkibin tayo. Magnatalatan. Ay, sorry Adeng. Agtungtong palak lang ti bilin ti inam. Mala, uray di kay nga ron agkibinan. Basta ginasidag kayo ang magnatanay. Malabasan tayong ti store. Mala,
Agin na si dagtaamag na ading alis. Anyat mismiso utam dita, Alice. Apay, di mo kaya tararamidag. Agsaw ka. Sana kasta na kami suot kalat taditan. Di mo kaya tararamidag? Di yung mat ngamin pinilpili mo't ti pinagparang yung nga ama to'y sikog ko. Tay kumamot katairanan Kanatar mo niya, Marilyaw. Anya pailat sa pulam kang kuana, ay. Saan mo? Ay, saan kang kaangam siyak na taer, iti panagkitak. Di mo amo ti mangkita iti nataer. Ay, wan, kasarjay kasinsin mo inton bigat. Mapantayo ayaban tamanan niya Marilyaw. Tapno da makita da nga amata si Kugmaw. Uray saanan nga umay day di lalaki. Ay, paumayan ta. Tapno da makita da gidya chismosa kakabagyan ta nga asawam. Jak mapanan. Dakailat mapanan inton kasarnanang. Anya, saan amabalin? Umay ka, tanay. Namuandan ama si Kugka. Damdamagan da ka no asino ti asawam. Isu nga ikuyog ta na Marilyaw. Tapno da makita da nga asawam. Kampay idi. Taga ano nga jay asawa ni Alice, Mari si Laeng. Taga kabangibang nga ilay, pare ka naur. Anya trabaho na nga ay. Mangup opisina. Ngam gapoy iti kinagagana. Ag side-sideline ngaglaklako iti balawt. Ay, Ay, mayat at nagagut gayam. O kahit kano nga iti kasar. Madanon tulat ta, paray. Isaganaan da kanupay nga minanay bagday ta. Katwin narigat tagkasar no bitin ti kwarta. Nang runa kat ado ti tao di ti lugar tayaw. Ay, wana. Pudno takunam, paray. Adan to na po kaw maray. Kat maragsakan para ijay anak mau. Ta saan anay tulad ken ka. At least, adama ko na nga amati sikog ni Alice nga oray saan da pa yan nagkasar. Sige, panawan ka dito yan, paray. Tanay adapay gayang papanak. Sorry maray. Nasair kong samot ng tiriknam. Awan maday nga intensyon ko. Sorry mari pasensya ka niti panagsasaok. Kauray siya, kagurak metla ti bagik no dalduma, tatila maisawsawang kuno kwa. Diyak mapupuutan. Nanang, aga nakaksan. Agsikalan ti tiyan ko. Ay, sus, kasano day tuyang nga? Isapay jak na isagana dagiti baluna may ospital. Mapantayon iti ospital. Nagsakit una yan ti tiyan ko. Sige, mabait lang nga ron. Inakbang ayab, iti pangiluganakan ka anak ko. Hello, Amarilyaw. Sa dino tayo, Mau? Adak di ti balay. Urayak ti awag yaw. Tanay, awan lakok abalot ita. Ayaban na kadimanayin? Wan, umay ka ita dito ospital, tanay, naganakan ni Alice. Ay, sige nga na. Umaya ka na, Kaus. Ang agbantaya ka day? Wan kadwaam ta anak ko dito eh. Agawaam, taurayan ka, sa aktor umwaran niya. Asino nga'y timbagam nga amata si Kugmo anak ko? Kat, jepod no nga ama na Alangan ani Amarilyo ti ibagak nga ama ti anak ko. Ay, sa bagay. Di da ka maamam mo dagiti nurse kan doktor dito eh. Di dan to siguro maamuan ijay lugar tayaw. Ay, wan, paumayan niya Amarilyaw. Bantayan na ka dito ospital. Agawi dakbait tayo nakagpakan iti dingwan ijay balay. Ni, anyat sa ngitam ngay. Pasyanak lang amin iti anak ko na. Pinanawan ti ama na. Intarayan na kami. No nagpanunot ka ko mga minanaimbag gidi. Di sana kasta tinagtungpalam. Ang amala, at daditan. Ay wanam kit dita anak mo. Sapay naglukmag. Nagkiyot ti apukok. Nana. Basta di mon ulitin ti kasta na pagteng mo
Pilyam to na naimbag ti pakin na yatamwan. Di kag dardaraso daws. Ado ti tangdan mo Amarilyaw. Tangay nakarwaran ta anak ko'y ospital. Mabalin mo ta agawid. Ay, napuyata na ka nagbantay iti ospital nana. Mabalin ka na nga iridip ko biit dito sa payaw. Agawid aktaw na maramdama. Sige. Iturog mo nga raud. Tagluto akit ipang maluman tayaw. Mangmalum kan tupay asa kagawid. Agyamanak na na. Ay, manot tawon yawn. Ay, bakit ako na? Nasuro ko na 6 steak. Ay, mabalin pa ay. Mabalin pa ite. Mabalin mo pa iti makiasawa. Ay na, no adda plano ka makiasawa, idi pa'y lakuma, Amarilyaw. Linipat kunday ta sa asawa. Apay ngay, sayang ti kinapintas mo na. Amam, napimpintas ka man ngam jay anak mo. Saan mo akarupropan ni Alays? Jay ngamin amana ti kaing ingas na. Kaslasaan mo nga anak. Napimpintas ka ngamin ngam isaw. Uray bumakit kan, rumwarlat ti kinapintas mo. Ta nalaing ka ngamin nga agdala. Magtal na ka mamait Amarilyaw. Uray di nakpasablugan, pakanan ka dito'y balay. Saan ka matapas pasablugan, nana? Nana, lungay agaramakken ka, kayat nak nga ta. Anya? Ay sus, ay isan man natilay bagbagam si ka, Amarilyaw. Sardengan nak man arabrabakin. Ala, kung na iti agundaway, nana, kinapudno na, damo pa'y apan nakakitakin ka idi-ijay ili. Idi gimatang kay tilako kabalot, nadlaw kon ti kinapintas mo. Itataka na yun ng tiyo umay ko diti balayaw. Rimusing matan ti panagayat ko kin ka. I love you, nana. Sileng. Saan man natilay bagbagam si ka, Amarilyaw? Apay di ka madurman kanyak. Adayo abak-baketak ngam si ka. Kasla anak kan. Adda aya binaketan kan inubingan kan ayat. Awan, sileng. Isa palubusan na kumaamang nyebkas iti ayat ko ken ka. Ay ayaten ka. Kat nakasagana ak amang ikasar ken ka. Apay no jay anak ko laangan ta armam. Ta isuti bagay mo nga asawaan. Awan riknak ken ko na. Si Kati ay ayatag. I love you so much, sileng. Anyat pampanunutan nyo, nanang. Nagadayo tinakaiturungan ti imatang nyo. Mariribo ka na kanak ko. Apay? Kasano nga taday to yan? No kaano mo tabing makita kun iso matipan nakarik na kiti kastoy. Di kay maawatan, nanang. Ay kwa, agar-aram ngamin ni Amarilyo kanyak. Kani, adamutin panagayat ko kang kwa nanak ko. Anya? Kat, ubing kayo pa'y mat. Nasurukla a 60 Mabalin nyo pa'y ti makiasawa no kayat yu. Total, nasingput mo't dayjay nga Amarilyo. Wan ngam. Kasano day to yan ngay. Awan mo kidi makunak kang kwa na anak ko. Kat agyaman nak ano maawatan nak. Kat, aklunan yun No aklunak. Anya laangan nga ti sawan dagiti tao. Damuda, sika ta asawa na. Sa ita, siyak gayam ti kasar na. Di ibagadan nga inagaw ko kan kanya Amarilyaw. Kat, ibagayo apang maranglaang ti amin. Naimbag no mamati da. Nay, nagkuyog kayo mo't itim anugang mo marisileng. Apay adiyo kadwa ni Alays. Kun papananyaw. Ay kwa. Kwa, Maridalen. Ay, jak
Amo no kasano nga ibagak daytoy kada kayo. Ay kwa, ay kinapudno na. Pinagparang mila idi nga asawa ni Alice ni Amarillo. Ngam saan ka day? Kung kunamila ang dayjay. Anya, Da kami ka di, tiagayan ayat ka ni Amarillo, maray. anya. Di ka man mangrabak, maray. Manglukloko ka mo. Saan man, maray. Talaga ada kami kan ni Amarillo, tiagayan ayat. Katnay, umadanin ti panagkasarme. Anya, oh, jackpot yan, maray. Manugang mo, asawaam. Adakit kastan. Lukasta. Inagaw nga rod, ani marisiling jay asawa ti anak na maray. Wan nga taa. Jak ko mapatyan nga agayan ayat da. Ngam naglailo damot iti tunggal maysa. Way, nakitak mo't lang ti panagkuyog na ti naminsan maray. Anya laangin nga ti may bagajay anak na. Inahagaw na mo't jay manugang na. Saan ko nga inagaw ni Amarillo ko na langarudan? Ha? Mamin ano aya mga ibagak apam marang lang ti panagasawa da Amarillo kan tanakaw. Kasano aya ti pamay ka mangilawlawag kada kayo. Ne, di kagungat amare. Mas daaw kami lang amin. Kasanaw ibagbagayaw nga inagaw ko na Amarillo ka sa amad. Ay, awan nagkinawatan day tanakaw. Kampay idi laeng dayjay. Ngam kinapudno na da kami tagayan ayat ka na Amarillo. Nawatan yaw! Siling darling, nakalidliday ka manan. Saan kan samot na naragsak iti umadani na panagkasarta? Ay, ditan sa patuloyan ng tikasar, Amarillo. Anya, naiapay ngay. Masuro na nga main ka dagiti kalugaran may. Siyak mutan ti pagchichismesan da. Ibagbagada pa nga inagaw ka kano ka ni Alice. Kahit umdas ka din day ta apakaupayam. No talaga nga ay ayatin nak, ilaban mo ti panagayat mo kanyak, takastaak mo't kan ka. Adumot lang ti negatibo amang mangagaw, ang baybay aklang. Jak ikan kano ti sasawan ti tao. Bayam ngurayan niya ti bagbagada. Awan pakibyangan da kadata. Amarillo. Saan kumaaday ta ti pakaupayam? Ngam no kayat mo, uray ag secret marriage talatan. Unsa? Ta sigurado pagsasaritaan datan tumalaang inton kaaldawan ti kasarta. Sige nga ron. Kadno malpas ti kasarta, agawid tan iji lugar may. Tapno saan na ta makitkita ditoy. Kasanungay ta anak ko kanta apukok no panawak idaan. Kasaritam idan no kayat dati sumurot ka data, ta ikuyog ta idan. Saanan, nanang? Di kam sumurutan. Tawan agbantay dito'y balay no panawan tayo. Kasano kayo nga rodan ngay? Ay na, di da kam pagdanagan, nanang. Kabailak ti agdiskitar para iti pagbiag mi. Ken inawagan nakgayam jay ama ti anak ko. Kit nagkari amang tad iti suporta ti anak na iti binulan. Ay nasayaat nga rodano kasta. Nanang, iso adidak pa kadanagan. No para kanyak, may mayat no ijay lugar da Amarillo ti pagnaadan nyo. Tapno maliklikan nyo ti makangag iti saan anasaya at kadag iti kakalugaran tayo. Ay, wan, tamabainak. Ibagbagada nga inagaw ko ni Amarillo kang ka. Ala, saan abale ta saan mat nga agpaiso, nanang? Di yu ikan kano dagit ang ibagbagada. Pimanaw nga rodanan ng kanta asawa na kat nagnagdan iti lugar ti lalaki. Dumakdakkel matan ti anak ko kat kaasina saan mat ngagsarday ti ama namang mangtad iti suporta para kan kuana. Ba nagapagyamanak launay. Adamot dagiti agararam kanyak ngam awanan plano kamakiin nayat. Iso ngayon pa may saklangan ti atensyon kan imatang ko iti anak ko. Alakastan, to'y gayim mo, Alice. Alaga gayam, di tanti nagpatingkaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang
Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kaniti drama to gayamyo JENA ALMOITE. Ipapaimat lang kada kayo to YouTube channel JENA ALMOITE Drama. Salamat manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa.